Warga nang menghadiri kegiatan penelaahan wan aspirasi anggota DPRD Banjarmasin nang diselenggarakan di daerah pemilihan masing-masing dari tanggal 22 sampai 24 Januari 2024 benar-benar memanfaatkannya dengan menyalurkan aspirasinya. Rata-rata warga menanyakan terkait masalah pendidikan, bantuan sosial, serta pembangunan infrastruktur. Warga nang menghadiri kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat anggota DPRD Banjarmasin nang diselenggarakan di daerah pemilihan masing-masing dari tanggal 22 sampai 24 Januari 2024 benar-benar memanfaatkannya dengan menyalurkan aspirasinya. Salah satunya wayah anggota DPRD Banjarmasin Abdul Muiz melaksanakan reses di dekat kediamannya di Jalan Tatah Bangkal Luar, Kelurahan Kelayan Timur, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Rabu 24 Januari 2024. Warga nang menyalurkan aspirasinya ditanggapi langsung oleh perwakilan dinas nang turut berhadir dalam pertemuan tersebut, nang disaksikan pula oleh Lurah Kelayan Timur Ihda Azemi. Bahkan ada pula nang menyampaikannya secara tertulis. Untuk mendapatkan informasi dan prioritas kapan ini harus bisa dikerjakan. Maka itu juga menjadi tanggung jawab kami. Jembatan tidak bisa sekedar langsung untuk bisa dilaksanakan seperti apa, perlu biaya seperti apa. Nah, baru kami bisa mengusulkan penganggaran, salah satunya juga. Anggota fraksi PAN DPRD Banjarmasin Abdul Muiz, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan ada enam titik lokasi telah diselenggarakan dalam kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat anggota DPRD Banjarmasin ini. Rata-rata warga menanyakan terkait masalah pendidikan, bantuan sosial, serta pembangunan infrastruktur. Ini yang mana yang hari ini adalah yang terakhir. Sudah kami lalui ke enam titiknya. Jadi alhamdulillah dalam hal reses ini banyak pertanyaan-pertanyaan, antara lain masalah pendidikan, kartu KIP, masalah kesehatan, masalah posyandu, masalah PUPR, masalah jalan, sungai, jembatan, dan drainase yang sosial, masalah pertanyaan tidak pernah lepas dari BPJS gratis, BPJS berbayar, BPJS yang sudah gratis tapi tidak berlaku lagi, segala PKH ya, segala semuanya PKH. Hari ini banyak sekali pertanyaan masyarakat yang menyangkut masalah kesosialan dan menyangkut semuanya lah, di pendidikannya, kesehatannya, dan satu lagi dari dinas koperasi, yang mana di dinas koperasi itu banyak program-program menyampaikan bahwa ada di BLK itu macam-macam lah, seperti menjahit, membuat kue, dan lain sebagainya, banyak lah, montir. Jadi tanpa bayar, malah dibantu oleh dinas koperasi sebesar 30.000 per hari. Anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin ini menyatakan, segala aspirasi nang telah dikeluhkan warga dicatat wan akan disampaikan dalam rapat di Dewan Banjarmasin. Kemudian akan ditindaklanjuti ke instansi terkait di pemerintah kota Banjarmasin. Tercatat malah ada dalam kertas usulan. Apa yang diusulkan itu semua ada di kertas usulan. Soalnya ini akan kita sampaikan kepada pemerintah kota, inilah usulan dari masyarakat khususnya di RT 32 Tatah Bangkal ini. Ini RT 32 apa lah? RT 32 Tatah Bangkal Luar. Siap.